A Ṛebbi ḥerz-i Ɛacur, ad yettfuǧǧug, ad yettnur, ad yettnerni, ad yettimɣur. Ad d-akk inadi lebrur, ad izger i lebḥur, alamma, alamma, alamma yewweḍ s aggur. Ad icfu Ṛebbi nneql-im, mazal kan ad tesxerrifeḍ. Weḥd-m, dayen, dayen i m-d-ifka Ṛebbi a tamɣart, waqila bdan-kem-id at lxir. D acu n at lxir-agi i d-ibdan daɣen? Ur d-tewwiḍ ara s lexbar i yiman-im belli isderwec-ikem Ɛacur-agi-nem, si ra tettmeddiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit, lukan ad am-d-slen lǧiran, ad ṛwun taḍsa. Ayen ɛni d ccedla taḍsa i wakken ad tessetḥiḍ yes? Ɛacur ɛzizen am ṭiṭuc, iwumi iḍal yisem, iḍall-d, ad d-iniɣ isem-is di tiɣilt u mačči di talat. Mačči d isem-is i la m-qqareɣ ur t-id-qqar ara. D lexruq-agi akk i ra s-d-ternuḍ, i ra s-d-ternuḍ, ad inadi lebrur, ad izger i lebḥur, alamma yewweḍ s aggur, tebɣiḍ ad as-d-tessemɣiḍ tafriwin, ad tessiwḍeḍ kemmini s aggur. Je te regarde pas. Mačči d nekk ara t-yessiwḍen s aggur. D lefhama-ines lakked leqrara-ines ara t-yessiwḍen s aggur. Acuɣer Marikan lakked Rrus wwḍen, ur netta yettaweḍ ara? Ih, ad yaweḍ. Yerna ma tḥareḍ, kker ḥelles-as-d i weɣyul. Tesrekbeḍ-t, mi yewweḍ s aggur, aggur-agi la tettraǧuḍ ṣṣbeḥ tameddit, ad am-d-yawi syenna llubyan, ad am-d-irnu ṭumaṭic, ifelfel, u ad am-d-inefeq acedluḥ-ik ad teskenfeḍ. Ayen akka ay argaz-ik yuɣal Ɛacur d qeḍran-ayen. Ɛaqel-it, ɛaqel-it, d mmi-k, xzu cciṭan ad fell-ak iruḥ. Yak siwa netta i nesɛa lakked Ṛebbi. Mačči d kečč ara yezwiren ɣur-s ad tettdulluḍ. Nniɣ-am, ur d-ǧǧin imezwura ayen ineggura. Qqaren imɣi n ṣṣaba meɛqul. Qqaren daɣen iban usigna s tekkat. Ur teẓriḍ amek ara d-iffeɣ. Taswiɛt-agi mazal-it meẓẓi, ad ikemmel leqraya-ines, ma d asmi meqqer, imir ad tbin ssira-ines. Ad tban ssira-ines? Dderya lqum n 14, akken i s-yenna Lmejdub deg wawal-is. Di ddunit ur kem-ineffa, di laxert ur kem-ittcafa. Ad t-id-rebbiḍ, ad t-tesseččeḍ, ad t-tesserseḍ, ad t-tesseɣreḍ, mi d asmi meqqer, yezmer i yiman-is, imiren ad iruḥ. Tamuɣli ar deffir ulac, am ufrux ay afgen si lac. D acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Akka d-iǧǧa Ṛebbi ddunit. Ayen yuran ad iɛeddi. Akka i d-iǧǧa Ṛebbi ddunit, d ṣṣeḥ. Mkul lweqt yettbeddil lqum. Lameɛna, nekni ur nettu ara tanaṣlit n lejdud-nneɣ, neṭṭef di lɛaddat-nneɣ, di lqanunat-nneɣ, akked ṭṭbiɛat-nneɣ, u nnif-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, akked ddin-nneɣ. Ih, d ṣṣeḥ ayen akka d-tenniḍ. Lameɛna mačči irkel, llan deg-sen wagad yelhan, ur ttɛadal ara yakk medden. Mačči irkel, amur ameqqran deg-sen, aql-akem-id ad ten-tettwaliḍ, seṭṭlen akk cclaɣem-nsen. Ad ten-tafeḍ akk ad ttsekkiren. Ttemyakaren, ttemyukkasen leqder, ttemyenkaren. Mkul lɛib ad tafeḍ deg-sen. Wamma tura, ad ččen tufin-agi i la yettrebbin acebbub. Ur t-meccḍen meqqar, ur t-ẓḍin d tizuraz. Wid-nni dɣa la bab la yabbur. Mi slan i lmuziga neɣ i ṛṛadyu, dɣa ad ten-tafeḍ ad ṭuhlulen kan, ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tiniḍ cummen ccemma-nni n Sidi Ɛemmar. Yerna ad kem-in-sferḥeɣ. Ɛacur-agi-nem, si ra tettmeddiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit, ɣas rnut ɣur-sen. Ah, attention, eh? Lḥaṣun a mmi-s n medden, anef-as i Ɛacur deg umkan-is. Aywa, tura ini-d kan, ma tessuliḍ lhedra, ula d nekk bɣiɣ ad k-id-wajbeɣ. Ma d aqcic ad k-ihdu Ṛebbi, aqerruy-iw d aferras. Tixer-as i Ɛacur, xmus ur jebra fell-as. Acu ad d-wajbeḍ? Meḥsub ayen akka akk d-nniɣ d lekdeb. Ah, ma yella weḥd-k ara theddreḍ, hder ar d ifur uqerruy-ik, tessusmeḍ, nekkini fiḥel ma ḥesseɣ-ak-id. Ala, ma yella teẓriḍ iman-im, tzemreḍ ad yi-tjadleḍ, ha aql-i nekk ad susmeɣ. Kemmini hder ɣef yiman-im. D acu kan ad n-cerḍeɣ fell-am, ur d-skiddib ara ala lekdeb. Ur skiddibeɣ ara. Ihi ula d nekk ad d-iniɣ akk ayen ẓriɣ d wayen ssneɣ. Ihi hder, nekk ad am-ḥesseɣ ayen illan deg ucekkaṛ-im, ɣas nɣel-it-id. Ihi tamezwarut tmezwura, imeẓyanen-agi la d-qqareḍ d yir lḥala-nsen. Ay akken ibɣu yili, ifen-aɣ akken ɛacen. Nekkni s at zik, ma yella tecfiḍ, nečča aclim, nečča abelluḍ, nečča timẓin, nečča leḥcic. Ma d nutni ass-agi aql-ak la tesmuquleḍ, ṛwan ssmid, ṛwan irden, axbiz, aksum, lbaṭaṭa. Nekkni zik-nni neggan ɣer lqaɛa. Nutni ass-agi d imeṭreḥen. Llebsa n at zik d ijellaben d ibernas, icifaḍ-nneɣ d inɣi leḥfa maḍi. Nutni d ikustimen d tekrabaḍin d ṣṣebbaḍ. At zik nehṛen kan iɣyal, nutni d ṭumubilat lakk d iṭaksiyen. D lumuṛ-agi ad iyi-d-temleḍ. D taswiɛt i ibeddlen, yerna tbeddel, tbeddel ɣef medden merra di kul tamurt. I wi tt-ibeddlen? Wi ibeddlen taswiɛt? D nutni ad tt-ibeddlen. Lukan mačči d nutni ad ffɣen Iṛumyen weḥd-sen. Lukan ḍefren ssira n at zik, tili mazal-iten kan akken, akka am keččini. Ih, i nekkini d acu yuɣen? Acu k-yuɣen? Ala, ur k-yuɣ wara. Awah, jamais, jamais yella kra k-yuɣen. Ur k-yuɣ wara. Keččini asmi d-tluleḍ. Ass amezwaru i d-tluleḍ, nefqen-ak-d aqerru n uzger. Qqaren akka i d lɛadda. I d lɛadda. Dɣa tebduḍ ddunit-ik s uzger. Ass-nni asmi tewwḍeḍ d ameksa, tekseḍ s yizgaren. Mi tewwḍeḍ d aterras, tettcummuḍ deg yicc n uzger. Arkasen-ik d aglim n uzger. Mi tewwḍeḍ d afellaḥ, tkerzeḍ s yizgaren. Tura imi akka teqqleḍ d amɣar, ur tettekkes ara tseṭṭa n uzger deg ufus-ik, ad traqeḍ yes izan. Ma txedmeḍ leḥsab yeɛni n ddunit-ik merra merra. Tluleḍ d azger, tɛaceḍ d azger, wa temmteḍ d azger, akka i tebɣiḍ, ccah! Ata ma yella nekkini tḥesbeḍ-iyi d azger, kemmini wellah ar kem-tif tfunast. Lukan ad nadi ɣef ṣṣeḥ, taqazazt zik, ur ḥuzan si ddunit, ur ḥuzan si laxert. Wamma imeẓyanen-agi la tettlaqabeḍ. Atna d Allah ibarek ɣran akk, am nutni am leǧnas. Ḥefḍen leṣnayeɛ, trisiti, imuturen, nehṛen ṛṛuplanat. Aha kan fehmeɣ amaniɣer ara tettedduḍ. Tura kan ad d-tiniḍ qrib ad awḍen s aggur. Ad awḍen ih, acuɣer ur ttawḍen ara? S Ɛacur ɛzizen, ama ɣezzif leɛmer-ik, alamma ass-a fell-ak, ad awḍen ɣer waggur, neɣ ad twalem d aggur ara d-iṣubben ɣer-sen. Wagi d ṣṣeḥ. Ɛla xaṭer ma yella kra ixuṣṣen, ad t-id-ɣeḍreḍ kemmini s iḥeckulen. Ad t-id-ɣeḍleɣ ih, s yixef n Ɛacur. A lukan ay yehwu, ar s tmeddit-agi, ad t-id-waliḍ daxel lǧefna, annect uɛejmi la yesneḍuc deg waman. Ala, wagi ur qebbleɣ ara. Ɛla xaṭer ma ifat yeɣli-d, ur ittuɣal ara s amkan-is alamma s win ɛzizen fell-am. Ihi ẓriɣ d aqerru n Ɛacur kan ad t-yuɣen. Nekkini, ur bɣiɣ ara ad mmteɣ tamengur, bɣiɣ ad tt-id-jjeɣ teɛmer. Ay amɣar, ihi ad ak-iniɣ tidet. Deg wayagi aql-ak tɣelṭeḍ. Ulamma la k-id-ttjadaleɣ, la k-d-qqareɣ akkagi irkel, la k-tedduɣ yeɛni di nneqma, deg wul-iw ulac win ɛzizen fell-i di ddunit am keččini. Yyah! Ihi d aqerru-w i ɣer tessarameḍ ad tṣeddqeḍ di leɛcur i waggur. D nekk i tḥemmleḍ. Tḥemmleḍ-iyi, ihi ad kem-tḥemmel tḥemmalt. Lameɛna, ad asenǧal, aql-i qebleɣ ad fkeɣ aqerru-w i waggur-agi tebɣiḍ ad t-id-tɣeḍleḍ. Ur teẓriḍ ara belli yuɣal yesɛa imawlan? Aql-aɣ ẓẓan dinna tilisa Rrus akked Marikan. I ma yella qesden-kem-id, amek ad asen-tiniḍ, amek ad ten-tjawbeḍ? Winna tura d ccɣel-iw. Akken zemreɣ ad t-id-ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ aggur, ay zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw yid-sen. Ad d-asen ad uqmen négociation yid-i, ad hedren yid-i, ad hedreɣ yid-sen. Ah, ya stut m lebtut. Ẓriɣ ur am-tezmir tamart wala tamrart. Lḥaṣul. Lḥaṣul mazal am nernuɣ yiwen n wawal. Rnu-d sin ma tebɣiḍ. Anef-as i Ɛacur, anef-as i waggur, anef-asen i yimeẓyanen, anef-asen i yimɣaren d temɣarin, mkul yiwen deg umkan-is, mkul yiwen ad ixdem ṛṛay-is, ay anga tt-issaweḍ Ṛebbi ad taweḍ. D netta akk ara iqeṭṭun lecɣal.